Hábibi mil mehénot goijjé, mil mehénot gorí baade toi entu kamarattú mani nizor bisanattú live or somore develop farobba zere farob ere toi mung gorí lama foreng godibo. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar khulasa óiye de, hal maiya miya bibir dormiyanor mazé milmilap ónor baade toi kamrattú nilibar age toi mum gora fore niki, debal tebalot ikká tikká? Toi gusól goittó zaibar age eriya kamarat motamuti kamrattú, ze kamarar mazé milmilap óiye, kamrattú nilibar tot toi mum gora foribo, hoitó sar bas kiya. Yián hoddúr foijjonto sóhi? Añí onorar montú añár báiyor sualor juab loi hádir ói, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E masala yiánor mazé boro afsus, añára córiyot hoóde cis yián beci asan cis. Yiánore thainte thainte engori gulu kella gori córiyotor nai de, córiyote no hoóde ekkán cis, Kuran hádise no hoóde ekkán cis, yiánore de añára sungasung córiyot bana felai. Maincóre engori dukká di hoóde no fari, iín córiyotor mazé asé, iín en gora foribo, on gora foribo, iín Kuran hádisor mazé táa foribo to. Allah taala Kuran Córif mazé formadde ki, يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم. Dinor mazé gulu no goribolla mana goredde Allaye. Etolla Islam hoóde íba هو الاعتدال. الإسلام هو الاعتدال بين الإفراط والتفريط. Córiyotor mazé asé de tún hom gori no fariba, córiyotor nai de endilla hodin cis barai gori no fariba. Accá, one miya bibi milmilap óiye dóro. One nafak, tuáñr bou nafak. Tuáñrattún fak ówa foredde kiyólla? Nomaz foribálla, Kuran Córif foribálla, endilla zikir askar goribálla. Tuáñra nafak ói giyé goi, miya bibi milmilap óiye. Ehón tuáñrttú nomazor thaim óiye, nomaz fora forer, tahár corot. Ére abar tuáñrttú toimum ká gora foittó, toimum gori ká dase kamarattú neela fore. Iín ciddot, tacaddud, iín tuáñra faiyé de hoçé. Kuran hádisor mazé nai de ekkán cis. Engori dase tuáñra iín barai kiyólla gorór? Há, albotta. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor feél, iín sunnot. Rosul sallallahu alaihi wasallam bibi ókkol loiyóre milmilap ónor baade amatta gúm zaito mone hoór niki? To gusól goriyóre gúm no zaito. Uzu banaito, uzu banai baade tarfore gúm zaito. Uzu banai gúm zaito. Endilla accíl de na. Ére toimum hotá de nai. Bái, ete ar ekbar milto mone hoór. Dunú jemar mabainor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame uzu goijjé de endilla sabot asé ahadisor dara. Bái, ete jema goronor baade gúm zaito mone hoór. Jema mani milmilap eri gori baade gúm zaito mone hoór. Uzu gori baade gúm zaito. Yián eddúr foijjonto asé, kintu uzur hotá asé, toimumor hotá de nai. To há, e kamarattú neelibar somot toimum gori kene rafer kene. To etolla boliyóre, há, albatta, añárar decor mazé iín de forin dec, Saudi Arab wagaira. Onor Dowratul Muya, hammam, kamra loi bazaiya. To eddur duro hono no, fasel hono za no fore. Añárar decor mazé maincé miya bibi milmilap ói baade hálor mazé gusól goittó za. Góttun hálot eriya. Toi endilla zodi ba foirot, endilla zodi ódde óile dure za fán laile, tui uzu banaiyóre zo. Uzu banai baade de asé tui hool loiyóre de asé gusól goittó zo. Zendilla Rosul sallallahu alaihi wasallame goijjé. Abar toimum goriyóre kamarattú neela hoóde hotá yián, yián fa no zar. Hono totobbu tarac gori sailam de yián hono asol nai. Acá gorí eddúr foijjonto onor sualor juab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، جميع معزز ممبران وسامعين كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár bái uggwá cúndor sual loi házir óiye, jazahullahu khairan. Añár báiye sualor kúlasa óilde, zoba gorí somot ze honó januaroré Hanafi mozhabor mazé doin mikká, en hoó bazuki, ar Cafi mozhabor mazé uttor mikká, en goríyore zoba gorá, ó, te eto dhíkka kiyólla Islamor mazé hotá, te en hoddúr sóhi? Añí añár báiyor sualor juab loiyóre házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár sailor sualor juab óilde, zoba gorár mazé sunnot óilde, keblar uzu ze uggwá januar asé, yó uggwáre zoddúr fare oddúr muu fírai mikká goríyore zoba gorá, yían honó hámaha dorhari no. Zodi honó ki oinno mikká zodi endilla muu goráiyore zoba zodi gorédde óile, ódode januar zibáre zoba gorá íba hálal ói zaibói, kintu yó uggwáye sunnotore cúçoinno óibo de oddúr hotá. Tóile sunnot óilde ki, kebla muu mikká goríyore, e ze uggwá niki januar asé, yó uggwáre zoba gorón, ar ze uggwá zabe asé, zoba goróinna, íba keblar muu uzu óiyore zoba gorón. Tóile doin mikká muu goríyore zoba goráile yó honó ocubida nái, uttor mikká gorí muu goríle honó ocubida nái, ekka fosím mikká goríyore, e ze uggwá niki januar asé, yó uggwáre e said goríyore, e mikká rakí zoba gorá, yián óilde sunnot. Ar ze uggwá zabe asé, yó uggwá direct fosím mikká onnan, yián óilde sunnot. Tóile mutamuti hotá edde, zodi e zekkán niki sunnot torika asé, yiánoré cúçiyore honó kiyé ebbe uttor mikká ó doin mikká ó endilla gorí zodi endilla zoba gorédde óile foijjonto, tóile januar yó uggwá hálal óibo, januar yó uggwár mazé honó ekkán hóti no óibo. Imam Ahmod sáb, Imam Abu Dawud sáb, Ibne Majaye rewayat goijjé, Hozrot Jabir ibne Abdillah rodiyallahu anhumattú, tañí formadde Rosul Islame duwa dumba cíng wala zoba goijjé diya, Rosul Islame e fosím mikká muu goráiya goríyore Rosul Islame zoba goijjé de en asé. Yar for Rosul Islame dua foijjé, إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض على ملة إبراهيم حنيفا وما أنا من المشركين، إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين. اللهم منك ولك وعن محمد وأمته. En hoi baade bismillah, Allahu akbar, en hoiyóre zoba gorí diyé. Hádis uggwá sonodor mazé endilla hasan onor, yiánor endilla ehtimal beci, zeén niki Cuaib Arnaut sábe Musnador endilla tahkikor mazé hotá yiánoré saf goijjé. Ar Mawsuaye Fiqhiyar mazé aiccé de ki, zoba gorár adabor mazé ze uggwá niki zabe asé, yó uggwá fosím mikká muu onnan. Ar zobiha ze uggwá niki asé, ze uggwá januaroré zoba gorá zar, yó uggwáre kebla muu goríyore endilla ki zoba gorónna zoddúr fara za. Kiyólla, e zedún niki jihad ókkol asé, inor bútore afzol óilde ki, e keblar muu zekkán niki jihad asé yián. E hotálla buli, añára endilla doin mikká óile óuk, januar yó uggwá endilla uttor mikká óile óuk, zabe ze uggwá niki asé uggwá fosím mikká muu óiyore, íba zodi zoba gorédde óile, ar januar ze uggwá niki asé uggwáre fosím mikká muu goríyore zodi endilla zoba gorédde óile, bosór dure kafi ói zaibói. Ére Cafi, Hanafi, Maliki, Hamboli hoiyore honó ekkán endilla forok gorí hoónor dorhar nái. Zekkán niki baz manúic ókkole hoó, inor hodún de asé endilla kuubbac, e hotá iín loiyóre manúic ókkolor dormiyanor mazé hodún fitna sristi óde endilla hotá. Tóile mutamuti Islamor mazé fosím mikká muu goríyore endilla zoba gorónnan, zabe ze uggwá niki asé, uggwá fosím mikká muu óiyore zoba gorónnan, yián óilde sunnot. Ze honó ki yar biforit zodi endilla goijjé de óile, tóile ettór mazé ódode yó uggwár, e zobiha yó uggwá hálal ói zaibói, e íbar mazé honó ekkán ocubida no óibo, baki sunnotor torok goijjé de oddúr endilla bec komaibó de. Tóile oddúr loiyóre añár báiyor sualor juab ói zaibo buli acá gorí. هذا والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Hoódde de, kissú, añára kissú maincé gururé zoba goráibar cómot otóba guru ók, ze honó januar zoba goráibar cómot doin mikká holla di zoba gorái. Ar kissú kissú maincé uttor mikká holla di zoba gorá. Toi yiánor sombonde hotá fusár goittó sailé modde asé, añárar báiyain de hoóde, ziín uttor mikká holla di zoba gorá, híin óilde Cafi, ziín doin mikká holla di zoba gorá, híin óilde Hanifi. Toi e dóronor hodún hotá hoó.